Pamiarsa, risampun kebakaran ring TPA Suwung sida kapademang, rauh mangkin krama sane jagi ngutang luwu mawali kadadosang. Nenten malih wenten pawatesan galah ngutang luwu ka TPA Inucap. Kebijakan Inucap sampun ngawit mamargi daweg tanggal 12 November sane lintang. Genah ngutang luwu ri tepengan mangkin sayan jimbar kantos 5 hektar sane sadurungnyane wantah 1,5 hektar. Indike Inucap kawedar olih Kepala UPTD Pengelolaan Sampah DLH Provinsi Bali, Ni Made Armadi, ring kantor UPTD TPA Suwung. Sesela saking Komisi 3 DPRD Kota Denpasar ka TPA Suwung kapimpin Ketua Komisi 3 DPRD Denpasar, Eko Supriyadi. Komisi puniki mastikayang penanganan turmaning pengelolaan luwu Inucap sampun mamargi becik. Armadi maosang risampun api sampun padem, majanten ayahan TPA kabungkas kadi sadurungnyane daweg galah semeng. Krama dados ngutang luwu ring galah 6 semeng kantos 2 tengai, ayahan pemerintahan inggian DKP Kota Denpasar wiadin DKP Badung sampun kabungkah. Selanturnyane risampun jam 3 kantos sane kabungkah antuk sewa kelola, raris ring galah wengi kabungkah majeng DKP. Armadi ngelingang yening kapasitas TPA Suwung sampun overload. Rauh mangkin wantah temporer, santukan yening selehin malih, kalih warsa pungkuran TPA Suwung sampun nenten sida nampung luwu malih. Asapunika taler Ketua Komisi 3 DPRD Kota Denpasar, Eko Supriyadi maosang operasional luwu ring TPA Suwung sampun mamargi normal. Pangrauh Dewan ka TPA Suwung mastikayang pengelolaan luwu, paiketan dane taler ngaptiang kawentenan truk luwu saking Kota Denpasar nenten malih kawatesin galah santukan volume luwu Kota Denpasar pinih akeh tur mangda sida katampung ring TPA Suwung. Asmara Putra, Bali Post nguningayang.